Mae iaith yn dal I ysgogi, peth troseddu, a dydy hyn yn ddim lles i'r wlad na'r economi. Mae'r adroddiad gan Cyngor Cefn Gwlad Cymru yn 2002, sef gwerthfawrogi ein hamgylchedd, effaith economaidd yr amgylchedd yng Nghymru, yn dangos yn glir bod tua 20% o'r economi ni yn dibynnu ar y pintwerdd. Hynny ydy, denu amwelwyr yma a yw hanfon getra efo llai o bres nag oedd yn ganddyn nhw cyn cyrraedd. Siant gen I, mae dyma faes I gymryd mantais ohono yn y dyfodol. Mae'n y bres go iawn i'w gael o greu a chynnol glad a thirwedd sy'n wahanol ac yn well na'r hyn sydd dros y ffin yn Lloegr. Creu Cymru I fod yn falch ohoni. Mae'r sarhau yn gelyniaethu amwelwyr trwy ddrifrodi arwyddion ffyrdd yn wirion bost, yn ogystal ac bod yn anghyfreithlon. Traddoddio plismona trwy wasanaeth sifil sydd wedi I reiddio yn ddwfn yn y gymuned gyda caniatâd y boblogaeth. Ydy y traddoddiaeth plismona yn y deyrnas gyfunol. Ac felly hefyd am yr Nghymru. Mae'n yfodol llywyddiannus dros ben yn gwbl wahanol i'r ydicht Napoleonaidd sydd wedi I weld yn y rhan helaeth o Ewrop. Ond pan ddes I Ogledd Cymru, roedd yn amlwg I ni yn fuan bod ni'r heddlu yn cael ein gweld gan cyfran helaeth o'r siaradwyr Cymraeg fel bwddin feddiannol Saesneg ei iaith. Canfyddiad anghywir oedd hwn, ond un oedd wedi gwreiddio yn ddwfn. Dwi wedi mynd ati yn fwriadol I newid hyn. Gobeithio eich bod yn cytuno bellach bod y canfyddiad wedi newid. Mae'n bwysig bod y bos yn personol yn dangos y ffordd I eraill, a dyna dwi wedi geisio I wneud. Da ni wedi gwneud llawer mwy. Da ni wedi datgan yn ffurfiol ac yn gyhoeddus ein bwriad I fod yn wasanaeth dwyieithog erbyn 2030. Roeddwn ni erbyn hyn yn mynnu fod pob recrwt yn sefyll arholiad Cymraeg cyn cael ei penodi ac yn cyrraedd safon uwch yn ystod ei cyfnod prawf a chyn cadarnhau ei penodiad. Gan ddechrau eleni, fydd lefel 3 o fframwaith cymhwyster y iaith Gymraeg Heddlu Gogledd Cymru yn gyfateb I raddfa cymhwysterau Cymdeithas Profwyr Iaithodd yn Ewrop sydd ynddo'i hun yn cyfateb I sgiliau lafar tygau. Mae sefyll prawf Cymraeg erbyn hyn yn un o'r gofynion o gyfer dyrchafiad yn Heddlu Gogledd Cymru. Roeddwn ni'n noddi ysgoloriaethiau yn y Brifysgol ym Mangor ac yn cydweithio efo'r Urdd. Gallai fynd ymlaen ac ymlaen, ond wi ddim am eich disblasu. Mae'n ysafiad wedi derbyn cefnogaeth cref gan Fwrdd y Iaith. Roeddwn ni wedi symud tu hwnt i'r defnydd symbolaidd o awyddion a'r defnydd arwynebol o'r Gymraeg sydd I weld yn gyhoeddus yn llawer I aml.